ginjang i tu banua ginjang i. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amin. Shalom amang inang, selamat pagi, selamat hari Minggu, happy Sunday Bapak Ibu kawan-kawan di mana pun berada. Salam sehat, salam sukacita, selamat beribadah di Minggu ke-10 dung Trinitatis. Tongtong ma hita mamuji Debata, jala tongtong unang lupa hita martangiang huhut tumangihon hata ni Tuhanta. Tatangihon ma hata ni Debata di hita di Minggu sadari on na tarsurat di Jesaya 58 ayat 9b sahat tu 14. Molo dipaholang ho sian tongatongam pangarupaon, tudutudu ni jarijari dohot pangkuling hajahaton, jala dilehon ho asi ni roham tu na male, jala dipasabam ho roha ni na dangol, jadi binsar ma hatiuronmu di bagasan haholomon, jala hagolaponmu tudoshon hos ni ari. Jadi sai tongtong ma togutoguon ni Jahowa ho, jala pasabamonna roham di angka inganan na rahar, jala papironna holiholim, gabe tudoshon porlak na siniram do ho, jala songon mual na so dung marsik. Jadi paulion ni angka anakmu ma angka pasipasi sian na robi, patindangonmu ma angka ojahan marsundutsundut, jala goaron ni halak ma ho, sipauli angka riga, sitotas angka dalan balobung asa hainganan. Molo tung ditait ho patmu sian ari Sabbat mangulahon lomo ni roham di ari habadiaonku, jala digoar ho ari Sabbat, ari hasoloan marmulia di angka jolma na badia ni Jahowa, jala dipasangap ho Ibana, unang diulahon ho angka dalanmu, unang diihutihut ho lomo ni roham manang marhatarari. Jadi marlas ni roha ma ho mida Jahowa, jala Ahu manogunogu ho di atas ni angka buntulbuntul ni tano on, jala parmudumuduonku ma ho marhitehite parjambaran ni Jakkob ompumuna i, ai pamangan ni Jahowa do mandok songon i. Demikian firman Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, di Minggu ke-10 setelah Trinitatis hari ini, kita disapa dan diingatkan oleh sebuah firman yang mengajarkan, mengingatkan kita perihal ibadah yang berkenan di hadapan Tuhan dan upah bagi orang-orang yang melakukan ibadah yang berkenan di hadapan Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, menurut kitab Yesaya, Evangelium, dan epistel yang tertulis di Heber 12, bahwa ibadah yang sejati yang diinginkan Tuhan dalam hidup kita adalah, yang pertama, menjauhkan diri dari ketidakadilan. Yang kedua, jangan menunjuk orang dengan jari. Yang ketiga, jangan memfitnah. Dan kita diajak untuk melakukan ibadah yang sejati, yaitu memberi makan orang yang kelaparan dan menghibur orang yang tertindas dan mengalami ketidakadilan. Sudah jelas kita dengarkan bagaimana firman Tuhan mengingatkan umatnya Israel agar menjauhkan diri dari perilaku yang tidak adil dan jangan berbuat kejahatan, jangan memfitnah, dan mereka diingatkan untuk senantiasa melakukan kebaikan, menolong orang, melakukan ketidakadilan, dan juga menguduskan hari Sabat, hari yang dikuduskan oleh Tuhan. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Asa aha do upa ni angka na mangulahon hadaulaton i? Apakah upah bagi orang-orang yang melakukan ibadah yang sejati menurut firman Tuhan hari ini? Yang pertama, amang inang, Tuhan akan menuntunmu dan memuaskan hatimu. Yang kedua, Tuhan akan membaharui kekuatanmu. Malahan diistilahkan atau disebut dengan istilah memperbaiki tembok yang tembus dan membetulkan jalan supaya tempat itu bisa dihuni oleh orang-orang. Maka engkau akan disebut Orang dengan istilah, Bapak Ibu, dengan istilah sipauli angka riga, sitotas angka dalan balobung asa hainganan. Itulah upah orang-orang yang senantiasa berusaha dan mau melakukan apa yang dikehendaki Tuhan, mau melakukan ibadah yang sesungguhnya. Asa molo mangihuthon panindangion ni Heber sadari on, ndang tarpatupa hita na nidok ni angka patik i. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara, Tuhan memperbaharui semuanya itu di dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Asa marhite-hite Tuhan Yesus Kristus diarahkan kita, diingatkan kita, diwajibkan kita untuk melakukan kasih dalam kehidupan kita. Maka berbahagialah Bapak Ibu Saudara-saudara yang senantiasa mau melakukan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Terlebih bukan supaya, yang pertama bukan supaya mendapat upah, tetapi karena sudah betul-betul mengenal kasih yang daripada Tuhan dalam kehidupan kita. Maka jika kita mau, jika engkau mau melakukan hal itu, Amang Inang, engkau akan disebut sebagai orang yang memperbaiki tembok yang tembus, membetulkan jalan supaya tempat itu bisa dihuni. Dan jika engkau mau menghormati, menguduskan hari Sabat, hari yang dikuduskan Tuhan, dan engkau mau menguduskan itu, maka upahmu seturut dengan firman Tuhan hari ini, Tuhan akan senantiasa memberkatimu. Asa mangihuthon turpuk na dua i sadari on, Amang Inang. Na parjolo, ibadah yang sejati berarti memberi makan orang, membantu orang. Yang kedua, menghibur orang yang tertindas, yang menerima ketidakadilan. Yang ketiga adalah menguduskan, menghormati hari Sabat, hari yang dikuduskan Tuhan, dengan tidak melakukan pekerjaan kita dengan sengaja, ya, dengan sengaja. Maka jika engkau mau melakukan hal itu, seperti biasa, Bapak Ibu, upahmu besar di sorga. Maka Yerusalem yang baru akan menjadi upahmu ketika Tuhan datang sebagai hakim dan menghakimi dunia ini. Kita orang-orang yang senantiasa berusaha melakukan kehendak Tuhan, upahmu adalah Yerusalem baru yang telah disediakan oleh Tuhan Allah bagi orang-orang yang setia kepada-Nya. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara, tetaplah setia kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Bantulah orang yang membutuhkan pertolonganmu. Hiburlah orang yang mengalami ketidakadilan. Belalah orang yang mengalami penindasan. Dan kuduskanlah hari Sabat itu dengan tulus, dengan jujur, tanpa paksaan dan tanpa banyak alasan. Niscaya Tuhan senantiasa memberkati kita, membaharui kita, memberikan kita kekuatan, dan senantiasa memberkati kehidupan kita dan sanak saudara kita. Dibahen i molo tung adong angka parungkilon, angka parsahiton nuaeng tahe di pardalanan ni ngolunta, Amang Inang, tetaplah berusaha untuk melakukan apa yang dikehendaki Tuhan dalam kehidupanmu. Tuhanta ma na mangapuli roha nang pingkiranmuna. Tuhanta ma na mangalehon hahipason, diparrohai ma hamu angka na marlas ni roha. Selamat hari Minggu, selamat menguduskan hari Tuhan, dan selamat berbuat kebaikan, Amang Inang. Yerusalem baru menantimu bersama dengan Tuhan kita Yesus Kristus. Taendehon ma Buku Ende nomor 125 ayat 3. Alai taingot ma huhut mambaen sangap tongtong, marhite ni Tuhanta i marhite parangenta i, di jolo ni donganta i di atas tano on, di atas tano on. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan, jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna ias so hasurahan, sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.